O lea ua malama i ulugalu ma toa i matamauga fisaga o laulai, ae utu i matafanua pupula o matagofie, aua le folauga a si o tatou atunuu i lenei vaitau o le tausaga. Le tatou folauga na fuafua ma lalafo i le Atua ina ua faafotu uluaisulu o lenei tausaga. O lea ua tatou oaoa ma sufi Lona agalelei ma Lona filemu i le masina lona 9 o le tausaga ua tatou aulia. Ma o le tatou faafetai e le mavae ma le viiga o le tatou Matai Sili, ona o Lona faamaoni ma Lona alofa o apelepeleina ai pea lo outou soifua ma so matou ola. Ou te faatulou atu i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, le afifio o Sui o le Fono a Sui Tofia, le paia maualuga o le Tafatolu o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia, i le Afioga i le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, le afio o le Faamasino Sili, faapea alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Le afifio o sui mamalu o itumalo e 51 ua filifilia mo le Fono Aoao Faitulafono i le maea o le palota tele ua faatoa maea. O sui o Malo mai fafo, o Faauluuluga o Matagaluega, ia faapea ia Faalapotopotoga Tumaoti ma Pisinisi. Le paia o Taitai o Ekalesia, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua i le nofo a Ekalesia Kerisiano i Samoa. Ia, ae a le paia maualuga o Samoa mai ona ao seia oo i ona iu. O paia aua Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, ia le mamalu o Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te faatulou atu foi i le tapuaiga a le Faigamalo a Tutuila ma Manua, i le afio o le Kovana ma le Faigamalo i le Pulega Faatonu, le Faamasinoga ma le Maota e lua o le Fono Faitulafono a Tutuila ma Manua. Ia, o le paia lava lea aua le Faleagafulu ma le nofo a Maopu, Sua ma le Vaifanua o Fofo ma Itulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saelua. O paia i le Motusa aua le afifio o Faatui o le Motu, alaalatai tootoo o le Faleula. Ia o lea ua faalepa foe a tautai ina ua magoto le igafo, aua le faiga filifiliga sa alofaiva i ai le paia o le atunuu, e filitagaga ai le tofa ma le faautaga aua ni sui e tauaveina nofoa o itumalo e 51 o le Fono Aoao Faitulafono a Samoa. Sa o tatou tuutasi i le Atua lo tatou faamoemoe, ina ia aualiitia e Lona alofa ma Lona mana le atunuu i lana faiga filifiliga. O lea ua maea ma ua aumai lau o filifiliga a itumalo, o lo o mau pea le toovae ma fusi i le filemu si o tatou atunuu. Ma o le tatou faafetai lea e faamua i le Atua, aua ana le seanoa Lona Agaga na faapalepale mai, ia se manu ua na o se ausaga le tuvae lo tatou faamoemoe. Peitai, o Lona alofa ua goga ai le faasulu o matagivale ma ni faali'a o ituaso aupouli. Faafetai tele i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga kerisiano i le atunuu, ia aemaise o le atunuu atoa i lo outou fai tatalo ma faiga filifiliga a le atunuu. Ou te molia le faafetai i sui uma na tausinio i lenei faiga palota. Ua faamalo le taupati, faafetai le onosai mo lo outou pulupulunaunau e fia tautua mo outou itumalo ma le atunuu. O lea ua aumai le filifiliga a le atunuu, o aga ia faatemokarasi o lo o faafoe ai le sailiga o sui o le Palemene o Samoa. Ou te faamalo atu i Vaega Faaupufai uma sa tauva i lenei faiga palota. O se tasi lenei o faiga filifiliga ua faamauina ai le tele o Vaega Faaupufai sa tauva i la outou sui. Faamalo i Taitai o Vaega Faaupufai sa o latou taimuaina polokalame ma faalauiloa a o latou Vaega Faaupufai aua le filifiliga a le atunuu. Faamalo faafetai le faatoatoa. O lea ua aumai le iuga o le faiga palota ua ausia e le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le fuainumera maualuga o sui o itumalo, ma ou te taofi ia fai lea mo tatou. Lau Afioga Laaulialemalietoa, faamalo le taupati. Lau Susuga Tuilaepa faapea Taitai o isi Vaega Faaupufai i lenei faiga palota, faamalo le fai o le faiva. E le faigofie le sailiga mafua lelei mo Samoa, aemaise i tulaga faa-Taitai o le Malo ma le Fono Aoao Faitulafono. E saili i le tofa fetalai ma le moe fetuutuunai, ae lautua i le poto mai le Atua e faafoe ai le sa o le atunuu. Ou te faafetaia le paia maualuga o Samoa sa faatino o latou aiatatau e palotaina sui o itumalo. Faafetai le fai malu o lo outou faiva. E le i i ai se gase po o ni vevesi na aliali mai i le vaiaso o le palota. O le filifiliga o nofoa o itumalo, o lo o taoto i la outou faatofalaiga. Ma o ai lava ua outou tusiaao i ai, latou te moomia la outou lagolago e uunaia faatasi atinae o itumalo ma le atunuu. E le itiiti le faafetai i le Afioga i le Komesina o Faiga Palota ma lona Ofisa. O le aufaigaluega galulue i le fale palota, o le Matagaluega o Leoleo, o sui mai fafo sa o latou mataituina lenei faiga palota, ia ma i latou uma na fai sao i le faamoemoe o le atunuu. Faafetai le fai taulaga, faamalo le galulue. E leai lava se galuega e le maea, ma e silafia e le Atua lo outou tautiga, o Ia na te tauia i faamanuiaga e ala eseese mai. Ia, Samoa e, pe galo ea i se a lou agalelei i lenei vaitau sa ou tauaveina ai le taitaiga o le atunuu i le tofi Palemia. Sa o tatou folau mai i le ogatotonu o le 2021 i le maea ai o luitau ma fita na tulai mai foi i lena vaitau. Ou te faapea atu, e le itiiti la outou lagolago mai i le tatou Malo i lona atinae ma lona tamaoaiga. Sa taumafai lava i le mafai e gafa ai le faamoemoe i le fesoasoani mai o le Agaga Paia e faatino galuega mo le manuia auiluma o Samoa ma ona tagata. Ia, e faapea foi i le feagai ai ma le va i fafo i Malo o le Pasefika ma le lalolagi, ina ia tu maualuga le tatou mau e momoli i tauaofiaga tetele sa auai i ai. O le talaave lea sa momoli mai e a tatou taligamalo sa gapatia ai le atunuu ia Novema o le 2023 i le sainiga o le Samoa Agreement ma atunuu o Europa faapea itulagi a Aferika, Kerepiane ma le Pasefika, ia, aemaise ai Oketopa o le tausaga na tea nei i le fonotaga a Malo e 56 o le Taupulega a Peretania, ia, na asia ai Samoa e le o lo o taiulu o Malo o le Taupulega, ia, o le tupu lea o Peretania Salesi III mo le uluai taimi. E ui i lea, o aga masani o le tatou soifuaga, e tutupu matagi i liu o vaa, e fesouaina pea lo tatou ola i fita, peitai, e malamalama pea le Nofoalii o le alofa tunoa, aua o le Atua, o le fai mea tonu, o Lona Malo e le mafai ona luluina, o le pelu e maamaai. Lau Afioga i le Palemia filifilia o Samoa, lau Afioga Laaulialemalietoa Sagaiane ai o le Tai, ma o faaosofia moegaluaga i lou tulai e taitai le atunuu i le tofi Palemia. O le tofi lena, o le tofi o Samoa ma lona Malo Tutoatasi. O lau tatalo ia faamoemoe i le Atua le galuega, ia taunapo i le malu o faiga faavae ma Tulafono, ma ia tautuana fautuaga a le aufaigaluega a le Malo o lo o punouai i auaunaga mo le atunuu. Ia manuia lou tulai mai i le tauaveina o le tofi Palemia mo si o tatou atunuu. Mo sui filifilia uma o le Fono Faitulafono ua pale mai mo le Palemene 18, o outou mama na, ia faamanuia le Atua i le tofi ma le valaauina. Ia, si ou itumalo pele o Lotofaga, faafetai mo la outou tapuaiga a o feagai ai ma le tofi Palemia, tainane le 40 tausaga talu ona ou tauaveina le nofoa o le tatou itumalo. O le a sa tatou tautua ia Samoa, ia faia ia ma viiga o le Atua. Le paia o faafeagaiga taulagi a le tatou itumalo, faafetai tele le faamalosiau ma le tatalo. Tatou tuli i luma so tatou ai, ma ia manuia tele si o tatou itumalo. Mo lau Vaega Faaupufai o le Samoa ua potopoto, faamalo le tai, malo le finau, aemaise mo le momoliina o mau faavae i le tauvaina o nofoa o itumalo i le palota tele. E ui e le i tau lau o le tatou faamoemoe i sona atoatoaga, o le a avea matou ua tulai mai mo lenei Paeaiga e tauaveina le fua o le Samoa ua potopoto i le faalagamaya a le atunuu. Tatou taofi i le lotomau e faaauau a tatou matafaioi i tafa eseese o le galuega faavaega faaupufai. E taualuga lenei tautalaga i le faafetai faapitoa mo lau Kapeneta i le amata mai o le Paeaiga Lona XVII, aemaise le Kapeneta o le Malo Tausi, i la outou Afioga i le Sui Palemia ma Minisita. Ma o lau lava mau faataitai, o le laulau a le Kapeneta, e faafoeina le taitaiina o le Malo i le galuega i le atinaeina o le atunuu ma auaunaga mo tatou tagata. Faafetai tele mo le tauaveina o tiute ma faiva o le valaauina i lo outou finagalo matala ma le fetalai, ae autu lava i le manuia o le atunuu. Ia faamanuia le Atua i a outou afioga aemaise o aiga ma e pele. Ia, tatou talo soifua i le aso ua tofa e Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo e tauaofia ai le Palemene mo le faatautoina o sui usufono mamalu uma o le Palemene, aemaise le Palemia ma lana Kapeneta. Ia o tatou maua faatasi lea aso i le filemu ma le agaga faafetai ua maea le faiga filifiliga a Samoa i le tausiga alofa a le Atua. Ia manuia tele si o tatou atunuu, ia tumau pea le filemu ma le alofa o le Atua ma le mafutaga faifaipea ma Lona Agaga i luga o le tatou tofi o Samoa, lo tatou atunuu pele. Ia soifua ma ia manuia. Good afternoon, Samoa. Following the conclusion of the general elections official count on Friday last week and subsequent conveyance of the writ to the head of state, I now take this opportunity to thank each and every one of you for your patience and active participation in the electoral process. Your voices, through your votes, have once again demonstrated the strength and resilience of our democracy. We thank the Lord for his love and grace upon us and for his peace on our country as we took part in this important democratic process. In this regard, I acknowledge with gratitude the role of the church and prayer warriors for committing this occasion to the Lord and for praying for peace in the country. I also take this opportunity to congratulate the winning political party, Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, and its leader, Laaulialemalietoa, who will now steer our country into the future. I also wish to acknowledge the leader of the Human Rights Protection Party, Suga Tuilaepa, and all other political party leaders for their contribution to ensuring a peaceful and robust general election. I extend my sincere appreciation to the voters who turned out to exercise their fundamental right to vote. Your voices matter, and the choices you made in electing your representatives in Parliament over the next 5 years will hopefully deliver to your expectations for a better Samoa. A very special thank you to the Electoral Commissioner and his dedicated team of officials for their tireless efforts in ensuring a free, fair, and transparent electoral process. Your commitment to upholding the integrity of our democracy in every way deserves our thanks and appreciation. To the electoral officials, the police, and all observers who participated in the elections, thank you all. Your roles were imperative to safeguarding the electoral process and maintaining order during this significant time of our country's history. May you make good on any lessons learnt from the conduct of these elections. As my government prepares to complete our cabinet duties, I want to thank you, Samoa, for standing together with the government in driving what was carefully planned to enhance sustainable development and the well-being of this country. As Prime Minister, I have wholeheartedly committed to lead government in accordance with requirements of the law and policies, governing operations in a fair and equitable manner. At the regional and international arenas, I have ensured that our voice as an independent country was amplified with the collective voice of the Blue Pacific family on issues crucial for regional unity and solidarity and to promote our priorities. That resonated with the feedback from the leaders around the globe on your consistent advocacy of our climate goals and stewardship of our ocean and protection of our biodiversity beyond national jurisdictions. Our collective efforts in successfully hosting the signing of the Samoa Agreement in November of 2023 and the Commonwealth Leaders Meeting in October of 2024 have placed us on a platform as a sought-after host for international meetings and a viable tourist destination. Our success would not have happened without public support and trust in the systems of government. Our unity as a nation that is founded on God and respect for our cultural values have shielded us from the torrents of time and challenges of our democracy. Together, we have weathered the rampage of COVID-19 and recently the dengue epidemic with the help of our development partners. What we have jointly accomplished in my term as Prime Minister shall be made for the glory of God upon whom this country is founded. I congratulate the Prime Minister-elect, the Honorable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi. I pray for wisdom and courage upon you to carry the mantle of leadership with dedication and integrity. I want to acknowledge with sincere appreciation my cabinet colleagues who have served with me during the 17th parliamentary term. Thank you for your service to the country. In closing, I acknowledge with appreciation the support of my constituency, Lotofaga. We have come a long way and stood together over these many years. Thank you for your prayers, your counsel, and ready support during the 40 years I have been your Member of Parliament, and your continued support for the next 5 years. The head of state has proclaimed next Tuesday, 16th of September, for the convening of the 18th Parliament. Let us all move forward to meet this new chapter in our country's political journey with faith, steadfast, and thankful hearts. May God bless Samoa. Soifua. Ia o lea ua see atu tatou i le isi vaega o le tatou polokalame. Ia, tatala atu ai le avanoa mo tatou aiga faasalalau. Ia, a i ai foi ni tou faafesili, ia o le taimi lenei o tatou faafesili. Faamolemole, faamolemole, ia pe mafai ona tulai ae i luga, ia e ma tau leotele faamolemole ina ia manino lelei atu le faafofoga ia tatou fesili e maua atu ai foi se tali manino o vaega uma o fia faafesili ai tatou. Ma le agaga faaaloalo ia tala atu. Na manatu e amata atu ia i lea itu, ia ia Fetalai, ia ona faasolo ai lea o le tatou polokalame faapea lava ona felauai. Ma le agaga faaaloalo. Faavae lona 4, Pulega Temokarasi, lenei avanoa matagofie e pei ona i ai lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le Malo o Minisita o le Malo o le Kapeneta. E lagona foi lenei 5 tausaga sa tatou mafuta ai, se mafutaga sa fesoasoani ia ua tele foi ina sa i ai upufai o le tatou Malo mai le amataga o lena Paeaiga ma se tasi seia oo mai i le amataga o lenei Paeaiga fou. E momoli atu ai foi le faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Minisita o Malo Tausi, ia o lo outou lagolago mai foi i le matou pitolaau i taimi uma matou te mofia ai foi ni faamatalaga mai lea atinae ma lea mataupu ma lea faamalesi sa tulai mai i lena 5 tausaga ua tuanai atu. Ia, ae moni ai lou finagalo, tatou ave ia i uta i le tulaga ua i ai le taunuuga o faiga mulimuliga a le Atua, sa ia talosia i le alofa ma le agalelei o le Komiti taitai atu lou soifua, ia ma le soifua foi o i latou o finagalo mai mo nisi 5 tausaga aua se manuia o Samoa atoa. A o lau fesili i lau Afioga, e i ai tou tali o le palota ma le faaaloalo? I le taimi nei e leai. E leai lava ni tali a la outou Pati Faaupufai lau Afioga? O le a le isi tali lea e te faatali mai ai lea ua ou fai atu e leai i le taimi lenei? Ia, faapea ai o la e tapenapena nisi mataupu pe aua o lea e uma le 10 aso. Ia, o le faiga masani a tatou Autagavaia, matou te tali atu lava i mea ua mautinoa. I le taimi nei, e le o i ai se matou tagi o i ai. O le matou fuafuaga, a fua i matou sui na faatu, 26. Ia, sa maualuga lava le matou faamoemoe feoloolo si a matou fuainumera e maua. Ae o le mea moni lava ia e puupuu le taimi sa tapena ai. Ia a fua foi i le fuainumera ma e ono saofaga mai, ia, o le faamoemoe lava ia lava se numera e faamauina ai le vaega i totonu o le Palemene. O le taua lava ia na matou malamalama i ai, e i le va o Vaega Faaupufai ia e lua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia faapea foi ma le Vaega e Puipuia Aia Tatau. Ia, o le misi alofa o le faamoemoe, ia, o le toe laitiiti o si a matou vaega ua sao mai. A o le mea sili, o lea e i ai pea sui o le Samoa ua potopoto i totonu o le Palemene. Ia o le upu foi lea, mai se fatu itiiti, ia, faamoemoe e tupu mai ai se laau tele ma le mafala. We know you formally lodged a complaint against for comments you made during roadshow. Can you give us an update on We're still preparing. Lau Afioga e i ai le vaega o le o lau saunoaga le e faapea a mea i ai ia sui ia ua tulai mai e taolia ia vaega faaupufai. Does this mean ua le mautinoa e mafai lava ona osi atu ia le Samoa i totonu o le Palemene without coalition? What do you say? O le Tulafono lava ia o Vaega Faaupufai e amanaia aloaia i totonu o le Palemene e tatau ona 8 sui. O lona uiga la, mo matou toatolu ia ua sao mai i lalo o le fua a le Samoa ua Potopoto, e matou te ulufale o sui tutoatasi. Ia, a o lena lava e malamalama, o matou o sui o le Vaega Faaupufai o le Samoa ua Potopoto. Lau Afioga, budgetary allocations for ministries finish at the end of September, and it is clear that a budget will not be announced anytime soon. Is the caretaker government taking steps to ensure funds keep flowing so civil servants can get paid and government services are not moved? Yes, I mean, o lea e faaauau pea ia le tupe o lo o faaagaaga mo le 3 masina, le 25%. Ia, ua amata ona tatou agai atu i le faaiuiuga o le piliota lea. Ia, o lea lava e matauina E i ai nisi tulaga e faafaigata ona ausia i le faaiuga o le piliota lea, i le totogiina po o le aufaigaluega, ia po o nisi foi o auaunaga foi lea e tatau ona faaauau. O lo o tapena lava le Matagaluega o le Tupe faatasi ai ma le Ofisa o le Loia Sili i vaega faaletulafono. A i ai se pau o le tupe e moomia, ia e mafai ona faaaogaina ia nisi o laasaga faaletulafono. Ae ou te manatu, aua o lea o le a faaulufale mai le tatou faigamalo fou i le vaiaso fou, ia atonu o le isi tulaga muamua lea e feagai ma latou, o le faamautuina o ala o le Tala o le Tupe e faamautinoa ai le solosolo lelei pea o le faagasologa o galuega a le Malo. E leai. Lau Afioga, o i ai se tulaga foi lea o se e faasila ai le Act I le a le ituaiga o matou o le Samoa ua potopoto, o le a la, o le a lou finagalo e tuu le matou vaega ae matou. No, we are Samoa ua potopoto. Ia, o le matou mau lena na ave i le atunuu, ma matou te faamoemoe e faaauau lava. Lau Afioga, how will you best describe your 4 years as Prime Minister? Any regrets? Anything you would have done differently? Ia, o le mea ia o le regret. O le a foi le faa-Samoa o le regret? E leai lava se aoga o na mea o regret, aua o mea lava tutupu o le mea ua tupu, ia, o gaoioiga foi lea e faagasolo. Ia te au lava ia, ia na tou te silafia uma lea foi e fai mai ai Autagavaia, e le i faigofie le fesuiaiga o le faigamalo. Ia, o le mea muamua lava foi lea i le matou vaai ai i le galuega o le ulufale mai o se Malo, ia fai o le faamautu lelei o ana mau e taimuaina ai le piliota lea. Ia o lea na faataatia mai le tulaga lena o faiga faavae e fua i luga o le anavatau foi sa ave i le faiga palota o le 21. A o le isi lava galuega tele, o le galuega lea soosootauau foi lea a le vasega o faipule ma le aufaigaluega a le Malo. A faapea e na o le pau le faigamalo sa feagai ma le aufaigaluega o le HRPP ua 40 tausaga, i totonu o le 40 tausaga lena, pe lua ni tupulaga o lo o i ai. E le i silafia lava se isi faigamalo. Pe ua tupu ai la le manatu i totonu o le aufaigaluega a le Malo, o le HRPP lava ia o le Malo lava lea. Ae na e silafia e le tatou vasega, ia, o le natura lava lea o pulega faatemokarasi e fesuisuiai. Ma e le i faigofie le fesuiaiga. Ia, o le galuega lava ia i le taitaiina o le atinae, o le faamautuina o auaunaga, ma le amata o nisi o taumafaiga fou, initiatives. Ia, pei o le mea lena sa ave i ai le faamuamua a le Vaega Faaupufai ia ma le matou Kapeneta i le manatu lautele foi lea o le galulue faatasi o le Malo ma vaega eseese uma o le atunuu, ia faataape atu pe faasoa atu i tua ia foi lea le tamaoaiga. E le na o tupe, a o le tamaoaiga o avanoa mo le atunuu e galulue faatasi ai ma le Malo mo le atinae. Pei o le overall approach lena a le faigamalo lenei foi lea, an investment or a heightened investment i le atunuu. Ia, aua o tatou o le atunuu laitiiti, e laitiiti foi le Malo, e utiuti foi le tamaoaiga, e moomia ai le faipaaga o le Malo, ia, mo ona tagata i vaega eseese o le atunuu e fau le tatou atinae ma le manuia. Lau tuu atu ai le avanoa mo nisi o tatou sui usufono faamolemole lava. Lau Afioga le lau Afioga faamolemole lau faafesili atu. Ua tele lava faamatalaga fai ai nei se ua feiloai ma le Taitai o le Itu Agai. Pe moni na tala pe leai? Ioe, ua i ai le ma feiloaiga ma le susuga ia Tuilaepa. E le o se mea e faasa, a? E pei e foliga mai i lau faamatalaga e pei se mea leaga. E faatasi ona ma feiloai. Ia, o le mataupu lava i le va o matou ia, e le o se mataupu a outou. Ua fai le forensic audit lea na taatia mai faapea lea sa tuu atu i luma o le Kapeneta e fai i ai le tou faaiuga lau Afioga. O lo o taatia nei i le Laulau-a-Fono a le Kapeneta le Lipoti lea, ma ua matou manatu e le faia i ai se matou faaiuga, ae taatia se i ulufale mai ia le Malo fou. E fia faasoa mai la sina vaega o le tou fautuaga. E leai se matou fautuaga ua faia i ai, na o le faamautu o la ua i luga o le Laulau-a-Fono a le Kapeneta. Ua uma foi la ona matou faitau ai. Faafesili atu ai i lau Afioga i le tulaga lea, masalo o se tasi lea vaega o lo o faamoemoe le faiga palota lenei se mea atu nei, o le malolo o Afioga Minisita e toasefulu o le Vaega Faaupufai a Samoa potopoto. O le fesili i lau Afioga, i lou tulaga faataitai, o le a se tofa i lau Afioga, o gafea le vaega lea na lape ai lea na mafua ona tulai mai le faafitauli lea ua le toe foi mai ia tulou Afioga i Minisita i le faiga palota. O le agaga faaaloalo. Ia, o le lape lava, o le puupuu o le taimi e tapena ai, aua o matou lea e malo tausi. Ia, e faigata ona afifio Minisita e fai a latou campaign a o lea e gafa latou ma galuega o le malo tausi. A o le mea lona lua, ia, atonu ou te le iloa po o le a se finagalo o Afioga nei i Minisita, ae manatua, o matou uma nei, na matou ulufale mai o sui o le FAST. O lona uiga, i itumalo uma lava ia, o lo o malosi pea le lanu po o le lagolago mo le FAST. Ia, e tau faaofiofi atu la si a matou vaa fou lea, ia, ae o lo o mautu lava faavae ia i totonu o le tele o itumalo. Ou te le iloa la po o se lape, pe pau lava o le mea foi lea o lo o tupu i le siosiomaga o le tatou faiga palota, ia, ma le taumafai atu o Vaega Faaupufai. Lau Afioga, o le e leai se talitonuga e leai se tagata e malamalama lelei i le tulaga o i ai nei le tatou Malo, le atinae ma le tamaoaiga pei o tou afioga. O lea na tuua ia le nofoa. O le a se tulaga o i ai le tamaoaiga o le tatou atunuu, ma tatou aitalafu, ia ma fuafuaga sa faataatia mai, mea ua ausia mai i le tou taimi na FAST, lea la sui mai le faigamalo faamolemole. Lea la tali atu le Minisita o Tupe. Se avatu lava se mic, fai le mic autu, fai le mic a oe lea. A oo ai lau mic. O le fiafiaga lea e i ai i le tuua o le faigamalo o le tatou o le Malo, ona o le tulaga lelei o le tamaoaiga lea e i ai nei. Ma o lo o faaauau pea ona siitia le tulaga o le tatou tamaoaiga. E le i leva atu nei foi ona lea na release mai le lipoti a le Faletupe o le Lalolagi i le latou foi suesuega aemaise foi le latou update i le tamaoaiga o atunuu o le Pasefika, lea na tau mai ia Iuni o le tausaga nei. Ia, ma o se tulaga lelei lea mo tatou i le tulaga o le siitia pea o le tamaoaiga, ma o lo o lelei foi a tatou tupe, le tulaga o le tatou cash flow. O lo o lelei foi a tatou tupe faaleoleo po o le tatou foreign reserves. Ia o lea foi e faaauau lava ona alu i lalo le tatou aitalafu pe a fua i le siitia o le tamaoaiga lea e i ai nei, Ia o lea foi e loma nei o Setema e fai ai le isi payment tele lava o tatou aitalafu, ma o lo o gafatia foi e tatou ona faaauau ia mea. Ia e pei o le fiafiaga lena i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta i le tuua ai o le faigamalo, a o lo o i se tulaga lelei le tulaga o le tamaoaiga, aemaise le tulaga tau tupe o le tatou atunuu, ia mo le isi faigamalo e ofi mai i totonu o le faigamalo ua tulai mai e faafoe ai le tatou atunuu mo le isi 5 tausaga. A o le pea i lau Afioga i le Minisita o Tupe, o le i le lipoti a le Matagaluega o Faamaumauina, e faamaonia siitiga ia o tupe maua, a o le vaega lea i totogi, o lo o tele atu tupe faaalu a le Malo i le mafai ona e tau faamanino se isi vaega ia i le tupe faaalu a le Malo i le O le tulaga lea, manatua o lea e faagasolo lava galuega a le Malo. O lea foi e faagasolo lava atinae tetele a le Malo, lea e faaalu i ai. A silasila i le tatou Tala o le Tupe lea na tuu atu nei i totonu, ia, e le tele se deficit o i ai. O le tulaga manino la lea, o le siitia pea o tupe maua a le tatou atunuu, aemaise la le fuafua tatauina lelei o tatou tupe faaalu. Aua e le gata la i tupe faaalu ia mo auaunaga a Matagaluega, a o le tulaga taua o galuega tetele ia mo le atinae. E le o i ai se mea e tasi o taofia, o lea o lo o faaauau pea. Ma o lea na faaauau mai foi ia e le Kapeneta, le Palemia ma le Kapeneta i le taimi lea ua i ai le Malo tausi, i le tulaga lea i le tatou tupe o lo o i ai nei. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le a se fautuaga mo tagata faigaluega a le Malo aua se tasi lea faafitauli sa e faapea ia tauaveina le Palemia lau Afioga le Malo. Se fautuaga aua o lea ua tasi mai le Malo o matou le inu latou. O le feau lava ia mo le aufaigaluega a le Malo, ma sa i ai le matou feiloaiga na fai ananafi. Sa valaau uma ai Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Ia, e le gata muamua o le ave i ai o le matou faafetai e tusa ai ma le matou galuega sa faatino i le Paeaiga lea ua mavae, ia, ma ave pea i ai le matou tuualalo e tautuana ia le latou foi matafaioi i le tauaveina o le Malo. Ma o suiga lava ia i le matou vasega o sui o le atunuu, ia e sui mai lava i lea taimi i lea taimi. Ae o le matafaioi a le aufaigaluega, ia o latou ia e pei e faaauauina, faamaopoopo ia ma tausi lelei ia faavae o le tatou Malo. E fesuisuiai mai lava sui o le atunuu, ia ae tauave ma faaauau e le aufaigaluega a le Malo ia le tele o galuega. Ia, ma o le mea moni lava ia mo so o se faigamalo e sau, ia e manatu fou le Malo, fou mea e fai. O le mea moni lava ia, o le tele o le galuega a so o se faigamalo e pale mai, o le faaauau lava o galuega ua amata po ua leva ona faavae. E le mafai ona taofia. A na fai lena mea, ia ailoga e soo auala o Samoa, pe alualu motu, pe tulaga faapena. O lona uiga, o le natura lena. E i ai lava mea e le mafai ona alofia le faaauau, ia ae faaofiofi atu ai foi nisi o taumafaiga ma faiga faavae fou i le pale mai o faigamalo eseese. E tusa la lau fautuaga lea lau Afioga i tagata faigaluega faapea foi le Malo fou lea o le a agai atu aua masalo o se vaega ia e taumafai i le tulaga foi lea e soona fai tagata faigaluega a le Malo. E le mafai ona ou tali atu po o le a le mea a le faigamalo fou o le a fai, aua e pale mai lava latou, ia faia latou faaiuga fai. Ae o lea e ave le tuualalo i le aufaigaluega ia ma le latou pitolaau, ia taofiofi lelei le umaea, ave le fautuaga i le Malo fou. Ia, ae foi lea, e le o se galuega a matou le faatonu o le faigamalo fou. Ae a pe a sau se isi tagata ua tele au fesili. Faamolemole a faatali, o sa e fia saunoa. Faaaloalo faatali faafofoga Samoa. Ia aua ne i galo i le aufaigaluega a le Malo, e le o se Malo o se Pati. Afai ua omai le FAST po o le HRPP ona faapea lea o le a tou fefefe ai ma faapea o le a faa-FAST ia pe faa-HRPP. O lau lava fautuaga ia te outou, ia aua aua lava ne i manatu se isi o se Malo na o se Pati. O le Malo o Samoa, o outou o le aufaigaluega a le atunuu e tua i ai Samoa. Ia, ae aua ne i i ai se manatu faapea o le a... Ou te iloa foi e omai le FAST o la e foi e manatu e fai faalelei pe sili atu foi le faiga a le FAST ia outou i lo matou. Ae le isi mea o le fautuaina le aufaigaluega, tuu le mea o le faitatala ma le felaoloai tala solo. Aua tasi lena mea e tupu mai faafitauli. Tiga ona lelei, ia pei foi o matou ia, e tele lava foi tala sa fai, ia a o le uiga lava o le mea, leai o le tatou te tautua i le atunuu, aua e le o se Malo o se Pati, ia mea na taua. O lona uiga, ia aua foi ne i aafia outou i polokiki ma, a ia fai lelei lava le galuega a le tagata faigaluega ia e lelei ma. Ia pei o lau tali puupuu atu lena. Tele pei o le tatou vaa lea o mea i Savaii, o tatou afi moni ia na faatau mai i le faamoemoe mai, ae aveese tatou afi ia na lisi mai. Pei o taoto i ai tapenaga lea a le tou Matagaluega o le tuuina. Ia, faafetai. O lea lava e i ai le tulaga faaauau. O lea ua mautu uma lava ia le tulaga o tatou afi moli lea faapea e taunuu mai nei ia Aokuso. Ia, ou te iloa foi o la ua agai mai ia tatou afi i le taimi lenei. E fetaui lava la le taunuu mai i inei, ia a o lea ua i ai le suiga o le tatou faigamalo. E oo foi la i le tatou vaa, ia e faapena lava. Ia o uiga na o le tulaga o fesuiaiga o faigamalo. Po o ai lava le faigamalo e oo mai, ia o lea foi ua faataatia atu ia polokalame a le tatou faigamalo o lo o i ai nei lea ia uma, ia omai latou faaauau. E i ai foi la le tatou vaa lena lea e aumai, ia o le tiute foi la o le tatou faigamalo fou, ia o le tatala ma tulaga faapena, tatou o tatou fiafia uma ai. Ia ae o le tele lava lena o galuega a le Matagaluega Galuega ma Felauaiga lea na ia au, ia o la lava e a foi ua e faaauau pea. Pei foi ona saunoa nisi o Minisita foi ma le Afioga i le Palemia, e uma lava omai latou e faaauau, o mea a le Malo. E le faapea, vagana e i ai nai mea foi ia sa ou mataunuu mai i le faigamalo foi a le HRPP, ia na i ai lava nai au fetuunaiga foi lele i atinae e ave le faamuamua. Ia a outou manatua foi o le atinae tele foi lea sa amata mai e le HRPP i le faiga o le tatou auala lea le West Coast Road lea e alu i le malae vaalele, manaia o lena polokalame na ou tau taunuu mai lava matou faaauau, aua matou te iloa o se mea e lelei mo le atunuu, ia ma le tele foi o nisi o vaega. O fea le tatou auala lea i Tiali, aua o lea e matau atu o lea ua i ai le pei o lea ua muta le vaega lea ua oo i ai le ta. O fea o taoto i ai aua tasi lea poloketi tele lava sa faigamalo. O le a foi e faaauau ia le faiga o tauofoga o le vaega lea e agai mai le mea la e gata ai, e agai mai i Tanugamanono. Ia, tasi lena galuega o lea ua uma le matou taimi, ia e mafai foi lava ona omai le tatou faigamalo fou faaauau. O lau Afioga le isi Minisita na 10 tausaga, fa Paeaiga 5 tausaga Penisini. Ae sa mau lava le toovae i lou finagalo sa e Itu Agai lava ma tumau pea lou faatuatuaga tele i lagolago i se isi Pati Faaupufai. Lea la na e manumalo ai i le fua a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma e pale loa i le tofi Minisita o le Kapeneta. O le a sou lagona i lea taimi? Ua e tuua ia le tofiga o faipule o lou itumalo. Ia ma le tulaga foi lea i le toe tilotilo ma silasila i tua i le amataga foi o lou tofi, seia oo ina e pale i le Malo ma fai lau galuega i le Malo, ia ua le manuia le faiga filifiliga a lou itumalo. Ia, faafetai. O au nei e matuai tele o se kepu na ou savalivali mai ai. Ou te iloa le 2006 na ou amata ai i le Vaega Faaupufai foi lea le SDUP. A taunuu mai le 2010, ia, ou oso ifo matou faifaimea faatasi ma le Tautua Samoa i le 2011 i le 2016. Ia ua oo mai i ina ua leai ni sui o le matou Tautua Samoa i ina. Ia ona ou faitoatasi mai loa lea i le 2016 seia oo mai i le 2021. O lona uiga ua lua Paeaiga Itu Agai, tasi lau Paeaiga Tutoatasi lea na o au lava le Itu Agai. Ia, ae ou sau loa lea matou o i le FAST, ia lea la na ou pale mai ai. Ia lea e le i uma le FAST ae oso le SUP. O le matuai tele lava o sitepu na ou savalivali mai ai i nei mea. Ae lagona lava le agaga faafetai, e faafetai foi i le Atua ua e maua le malosi sa ou tautua i le tatou atunuu. Ia, ua avea foi lenei taimi o a ni faaletonu foi o sau tautua i lenei 20 tausaga, ia ou te faamalulu atu i le tatou atunuu kapau o se mea ua oo i ai se malamalama foi ma se vaivai o lou nei foi tagata. Ia o a foi ni mea sa faaletonu, ia e asuasu atu ia vaimalu i puega i le tapuaiga foi a le tatou atunuu. Ia e oo foi la i si ou itumalo, si ou itumalo, manatua lau 12 au paeaiga tai 5 tausaga sa ou tautua ai i le matou itumalo o Saleaula, Gagaemauga 2 sa i ai i lena taimi. Ia, ou toe alu loa lea i Salega i le isi 10 tausaga. Ia, ou te manatu lava ua lava ma totoe lenei tautua i le tatou atunuu. Ua oo foi i le taimi o le aiga, ia a matutua ifo lava tagata i totonu i i. Ia manatua foi Autagavaia na ou alu i totonu o le polokiki o 40 ou tausaga. Ia lea ua ou 60 lea au faasolosolo atu i ai. Ia ae o lea ua lava lea i lau tilotilo lea, lava ma totoe ia se tautua foi a au nei ia ma le matou foi aiga i lo tatou atunuu i aga faapolokiki. Ia malie manaia foi lea e avatu ai sau faamatalaga i si ou itumalo. E faafetai atu ai i lou itumalo o Salega 2, ia le afio o Matautia ma Aiga ma mamalu i le Alataua, faafetai tele mo le filifiliga o au i lenei foi 10 tausaga i le latou faatuatuaina foi o au e avea ma latou tofi. Ia, o le mea masani foi, o le a se lape foi ia te au i le faiga o lau tautua ua le au i le latou silasila, ia faamagalo mai le au auauna. O le a foi se mea sa mafai ona fai e tautua ai le itumalo, ia tatou viia le Alii. Ia, a o le taimi nei, ia, ia tatou alo i luma le tatou sa, na oo mai foi tulaga foi sa fuafua i se petition po o se i, o lou manatu e leai. Sa ou manatu ia toafilemu le matou itumalo i ni feeseeseaiga o lo o fai nei, ia aemaise foi lo matou aiga ua oo ai i ou uso ua feeseeseai ma matou aiga. O lou manatu lena, taoto ai faapea ae ave le matou lagolago i le matou sui usufono ua i ai nei. Ia manuia foi faiva o le Afioga ia Leilua, matou tapuaia ou faiva, ia tumalele lau tia i totonu o le tatou Palemene o i ai. Ia, o au foi o le sui usufono o Salega e le iloa nofonofo. Ia, ou te talitonu foi o le Afioga foi ia Leilua, le Afioga ia Lilomaiava, lava lona tomai, lava lona agavaa e faafoe ai le tofi o le matou itumalo. Manuia le tapuaiga a Samoa. Malo faafetai tele i lau Afioga, faafetai foi i lau Afioga i le Taitai o le Malo, faafofogaina o Ia e ese mai ai le mataupu lea lau Afioga, e toatasi le Minisita o lau Kapeneta Malo talu lea sa tauva i le toatasi. Sa i ai le tala sa alu i le taimi lena, a manuia mai, e toe foi mai la outou Pati Faaupufai. Ia o lea e avanoa le vaiaso lenei e saini lelei ai e toe foi mai ina ia faamaopoopo tolu e fa feotaoto ai le tulaga lea faamolemole. Ia, o le mea muamua, e sese le tagata lea e te fesili i ai, e le o au o Mauu. O le mea lona lua, o la e tutoatasi Mauu, o lea foi e tutoatasi matou toatolu ia sui o le SUP. O lona uiga, e leai se faiga faapea e saini mai Mauu i le SUP, aua i totonu lava o le Palemene ia, e le o ausia le fuainumera e amanaia ai le Vaega Faaupufai. O tua la o le Palemene, a o le tulaga i totonu o le Palemene, o matou uma o sui tutoatasi. Ia, faafetai tele i la outou vasega. Ne i galo ia outou upu a le atunuu, e leai lava se isi e tu faamauga. Ma o le tofi faipule, e le na o Minisita e latou te taofiofia pe taofi o se tofi o se tagata e toatasi. E leai. E tupu foi muamua, tele foi Minisita e saofai Minisita ae faiaina mai. A o le agaga lava ia, matou fiafia ia, matou fiafia ia i lenei palota. A outou faafofoga mai e leai ni tagi a le vaega lenei. Leaga foi o le SUP a outou matau i le amataga maiga, o lalo lava, e le soona gaoia. A o le tali lena o lea ou te fia avatu i le fesili lea na aumai, afai lava e faiaina ia Minisita, leaga o le soifuaga lea ma le olaga lea o le polokiki pe a agai i le... E le tumau se tagata i se nofoa, ma e le o se nofoa foi o au pe afai te... O le nofoa o le atunuu, e autovaa mai po o ai lava. Leaga ou te faalogo atu i le fesili, ia e pei e foliga e pei se pei e manaia le ae pei e foliga o se fesili foi lele e tautauemu ina ua toaulu ia Minisita. A o le agaga ia, e le o se tagata faapea, I mean o le o Minisita lava ia e na ona nofo i i ae toe faiaina i le isi taimi. Ia, o lota fiafia ia alii o Tonava ia. Ia o le matou mea ua oo i ai, ae o le tautinoga, e le nofonofo le matou SUP ua maua taimi o le a matua faamaopoopo ai. Ia aua tatou te le iloa aluga o lenei foi vaitau, ae talosia le FAST pei ona faamanuia le Palemia, ia ia aua ne i omai tuli tagata ae omai fai lelei tagata. Ia manuia le aso. Ia, faafetai tele lava i le paia o le Afioga i le Taitai o le Malo.